Tänan külalisi, kes on tulnud. Ma küll nüüd arvan, et ma võin juba nimesid ka kokku panna, et Terje Rohi, nii, Andrus Säälik ja Andres Kuningas. Ja kaks on rahandusministeeriumi poolt ja üks on peaministri poolt. Kõik on rahandusministeerium. Nii, no teema on teil teada. Meid huvitab see Euroopa Kontrollikoja liikmekandidaadi valimise ja määramise protseduur. Ja me teame, et kellelgi teist oli kiire või? See lahenes. Selge. Siis me ei hakka siin tegema sellist eelisjärjekorda, et üks enne, kuna ta peab ära minema ja teised siis. Kannatate jälle 10 ära, siis saate hommikust sööma, kui te veel söönud ei ole. Nii, me oleme siin nüüd pidanud sel teemal tegelikult mitu koosolekut ja selle käigus on tulnud välja üht-teist huvitavat ja seetõttu on meil ka terve rida täiendavaid küsimusi just nimelt nendele inimestele, kes on tegelenud, nagu me aru saame, rohkem tehnilise poolega. Et otsused on langetatud mujal, aga otsuste vormistamine on olnud abide ja ametnike ülesanne. Ja esimene küsimus muidugi on seotud sellega, et miks see protseduur nii pikalt viibis. Et me teame ju väga hästi oma kuulamistest seda, et tegelikult arutati teemat juba Keskerakonna ja Reformierakonna koalitsiooni läbirääkimiste ajal, kõigil oli teada, et selline asi on tulemas, aga koalitsiooni läbirääkimistel mingi kokkuleppeni ei jõutud ja hiljem see asi venis. Kas teil on mingit hinnangut, miks see asi venis? Hakkame siit taamid kõigepealt. Tervist siis kõigile. Sellist hinnangut ei saa meie tasandil anda, et informatsioon, kuna see on olnud osa poliitilisest protsessist seniselt, siis puudub pädevus seda hinnata. Nimi ja kõik see oli ootel ja seetõttu ei saanud meiega tehnilist ettevalmistust teha. No ma ikkagi jätkan. Need meeldetuletusi tuli ju, meil on see aegrida olemas, kantsler on meile selle saatnud, tuli ju korduvalt ja no on ju selge, et need meeldetuletused pidid jõudma ka siis ministri abideni ja seda kaudu kindlasti ka ministrini ja ma arvan, et ka ametniku poolt tõenäoliselt oli koosolekud, kus see teema tõstatus. Et kas see nagu võeti lihtsalt teadmiseks või anti ka mingid ülesandeid? Andres Kuningas võib-olla vastab. Jah, tõepoolest, et selle aja jooksul, kui see esimest korda, siis oli vist juulis 2021, kui see protsess nii-öelda algas, siis ka hiljem on siis nii-öelda sellised meeldetuletusi esitatud. Siin siis saab mainida, et detsember, veebruar arvatavasti, siis kui see tähtaeg juba läbi sai ja siis tuli meile ka juba nüüd suvel veel siis taas meile tuletus, et oodatakse meie kandidaate. Et muidugi sai see alati ka edasi antud ja selles mõttes nii-öelda korraldusi meile nii-öelda mingi protsessi läbivimise kohta eraldi ei tulnud, mis me kogu selle aja jooksul ka siis veel lisaks muidugi selgitasime, milline see protsess siis ka nii-öelda Euroopa poolelt on, millised on need tingimused. Millised on, ütleme niimoodi, kontrollikoja liikmete profiilid.
mis iseenesest selles mõttes on ju loomulik, et kui selleks inimest otsida, siis oleks ju vaja teada, millistele tingimustele ja millist kandidaati oodatakse. Ma täpsustan, kellega te sel teemal vestlesite, kas abidega, ministri endaga? Need nii-öelda ka kirjalikud meeldetulesed, mis teile ka on esitatud, et need on läbi abide siis eelkõige läbi. Ma siis jätkan oma küsimusega abidele. Mil moel teie ministriga suhtlete üldse? Meiliteel, näost näku, on teil regulaarsed iga hommikused kohtumised ja briifimised, kuidas see töö teil käib ja kuidas selle suhtluse käigus see teema teie mõttevahetuses ministriga aset leidis? Härra Sääliku on valmis vastama. Tere hommikust! Kõigepealt kinnitan üle, jah, nii nagu Andres Kuningas just ka ütles, Euroopa poole pealt saime meeldetuletusi, alates sellest, et kõigepealt esitati soov, et me oma kandidaadi esitaksime, ehk siis Eesti Vabariik esitaks oma kandidaadi, samamoodi nagu ka Küpros ja Malta, kui ma ei eksi, kes olid 12 riiki, kelle esindaja tähtaeg oli käesolva aasta lõpus möödumas. Härra Kuningas andis informatsiooni meile edasi, enamasti olin see mina, kas siis meile teel või siis oleme ka näost näkku suhelnud sellel teemal ja mina andsin selle info edasi ministrile ja ka Terjele ning vastuseks küsimele, kuidas me ministriga suhtleme, siis vabalt ja igat moodi. SMS, e-mail, telefonikõned, näost näkku, nii nagu parasagu vaja on ja nii nagu parasagu ministril oma muude ameti koostuste kõrvalt võimalik on. Ja selle küsimuse jätkuks on, ja millal siis tuli jutuks ministriga konkreetselt selle ametikoha täitmine ja konkreetselt võimalikud kandidaadid? Konkreetselt ametikoha täitmine oli teemaks igakord, kui tuli meeldetuletus ja algsne ülesande püstitus, et me Eesti Vabariigi poolt tuleks kandidaat esitada. Konkreetselt ministri nimest selle kandidaadina tuli juttu septembri esimesel nädalal. Eks selle samal nädalal, kui valitsuses otsustati. Enne seda varasemalt me tõenäoliselt oleme kõik lugenud meedias erinevad spekulatsioone, kus käis ka tema nimi läbi, aga ka meie oma vahel esimest korda ametlikult nagu kandidaadina, kes esitatakse valitsusele, et valitsus teeks otsuse esitakse Euroopasse, tuli rahandusministri nimi tõesti jutuks alles septembri esimesel nädalal. Hiljem oleme kuulnud, et oli varem juttu, et ta võiks olla oma erakonna kandidaat, aga kandidaadina, et nagu päriselt, kes nimelt pakutakse välja valitsusele, see juhtus tõepoolest alles septembri alguses. Ja te kinnitate, et mitte ühtegi teist nime kogu selle protsessi vältel läbi ei käinud? Seda on väga keeruline kinnitada või ümber lükata, sellepärast, et nagu on teil ka eelnevatest arutatust läbi käinud, see oli poliitiline protsess. Poliitikud rääkisid oma vahel. Ministeerium aitas nii ametnike kui ka meie ministri nõunike poolt ettevalmistustega, et oleks olemas taustainformatsioon, kuidas see protsess käib, mis on nõuded Euroopa poole pealt, kellega seal rääkida tuleb, ja ka taustainformatsioon ülevaade sellest, et mis sorti inimesed, mis taustaga inimesed on teistest liikmesriikidest, Euroopa kontrollikoja liikmed, mis haridus on, mis töökogemus neil on, aga nimedest tõepoolest juttu ei olnud meie ringis, mitte varem kui see septembri esimene nädal, kus poliitilised arutelud ei jõudnud sinna maani, kus oli üks nimi välja kerkinud, kokkuleppe või mitte, see on juba poliitikute enda öelda, kuidas nendel tundub ja kuidas neil see oli. Noh, see muidugi päris nii ei ole. Vastupidi, see, mis ma ütlesin, täpselt nii on. Ja, nii et sellised sõnavõtte, palun mitte. Ei, no ma võin oma kahtlusi esitada.
ma olen ka ministri nõunik olnud omal ajal ja ma olen minister olnud ja ma olen Riigikogu liige olnud ja ma olen poliitikas pikalt olnud ja ma tean väga hästi, kuidas loksutatakse igasugused nimesid ja sellega seos mul on küsimus. Millal konkreetselt anti kellegile teist või teile kollektiivselt, mis iganes, korraldust valmistada ette dokumendid ilma nimeta? Ilma nimeta esimest korda me valmistasime dokumendid ette, kui me eksi siis juuli lõpus. Ja selle ülesande püstitus oli selline, et oleks näha, millised dokumendid tuleb valitsusele esitada ja et need dokumendid on taustaks peaministrile, kes saaks siis oma partneritega jätkata arutelusid ja tal oleks seda informatsiooni siis näidata. Ja küll siin juba ma vaatan, et kolleegid kibelevad, Valdo on esimene, palun. Aitäh, minul on kaks küsimust. Esimene on selline lühike jah või ei küsimus, et kes tunneb Andrus võibolla või Andres, kes tunneb ennast kutsutuna vastab. Et ma sain teilt jutust aru ja ma tahtsin lihtsalt kinnitada üle, et esimest korda, kui Keit Pentus-Rosimannuse nimi tuli päevakorda, juhtus see septembri algul siis, kui peaminister andis teile suunise esitada valmistada ette dokumentid tema esitamiseks kandidaadiks. Oli nii? Jaa või ei? Keha keelt mikrofon kinni ei võta, nii et ütle palun. Jah, selline, kui need dokumentid valmistati ette või alustati ette valmistust 6. septembril, siis kui tuli vastav juhis. Ja kui siis tuli? Siis sa ka esimest korda teada, et kandidaat on kind. Okei, okay, ja siis on mul teine küsimus, et kuna siin Mart Helme sissejuhatavast küsimusest võis jääda mulje või kogu senisest protseduurist siin komissionis ka, nagu oleks tegemist mingi erakordselt pikaldase protsessiga just Keit Pentus-Rosimannuse esitamisel. Ma tahtsin küsida, et kuidas see Juhan Partsi lähetamine välja nägi, kui pikalt see kestis, kas see oli poliitiline otsus, isegi selline huvitav küsimus, et kes lõpuks esitas Juhan Partsi kandidatuuri? Sven Sester oli selle rahandusminister minu mäletamist mööda, aga minu mäletamist mööda ei olnud see mitte tema, kes ta esitas. Kas keegi oskab teist vastata? Ega tookordne protsess võttis kaua aega, kuna ei saavutatud siis kokkulepet kandidaadi osas ja valitsusele tookord esitas kandidaadi Margus Tsahkna, kes siis oli ka siis nii-öelda rahandusministri ülesannetes. Sel päeval? Sel päeval, jah. Aitäh. Nii, Paul, sul on küsimus. Jah, suur tänu. Ma muidugi ei ole tähele mandet meil. See Juhan Partsi teema on oluline praegu, aga nõrst olla. Siin oli teil jutuks see, et Euroopa Liidust tuli informatsioon, et on vaja esitada kandidaat. Kas teil küsiti kandidaati või kandidaate? Kõigepealt üks küsimus on muidugi see, et ei paluks see. Küsiti ikka kandidaati ainsuses. Aitäh. Ja te viitasite nüüd seda ühtlesi, et nimi sai teada 6. septembril. Et kuidas teile teada sai see nimi? Kelle pealt või kuidas, mis moodi? Mina sain selle info Andrus Säälikult. Aitäh. Nii, see härra Säälik. Kuidas teile see nimi teada sai? Aitäh. Mina sain selle informatsiooni teada Terje Rohilt. Ja ilma küsimata vastan, et informatsioon selle kohta, et palve peaministrilt esitada dokumentid
ettevalmistamiseks ja selle nimega tulid sama nädala alguses ja eelnevalt sama nädala esmaspäeval oli Keit Pentus-Rosimannus informeerinud mind, et ta on andnud peaministrile nii-öelda nõusoleku selle koha täitmiseks, olema see nii-öelda kandidaat kontrollikojas. Ja siis seda pidi ta tuli. Mina andsin siis omakorda selle informatsiooni Andrus Säälikule, sest selle poolega mina otseselt ei ole tegelenud. Aga kogu palve protsessi nii-öelda eelnõud menetleda, see nimi, see kõik on käinud läbi peaministri büroo. Ma saan siis teada niimoodi, et 6. september, siis 5. 4. või käis see kõik ühe päeva jooksul, et mingi aegrada on olemas. Kui teie saite teada 6. septembril ja siis teie saite siis samal päeval 5. 4. No põhimõtteliselt me tahaks seda kuupäeva, tahaks ikka teada, kuidas ta tuli. Ja ma sain aru ka, et ta ikkagi tuli Keit Pentus-Rosimannuselt teile. Keit Pentus-Rosimannuselt tuli informatsioon, et tema on annud nõusoleku peaministrile kandideerida sellele ametikohale. Nii. Palve esitada dokumendid ja eelnõu valitsuse istungile tuli läbi peaministri büroo samal päeval. Aitäh. Mul on üks küsimus, ära kui nüüd ole. Detsembris kirjutasite te meie riigis eksisteerivast protseduurist. Ja see kiri sisaldas sellist ilmselt juba teadolevat lauset, et meie riigi ainukene protseduur on, et rahandusminister teeb ettepaneku, olles eelnevalt konsulteerinud riigi kontrolleriga. Kas te sellest protseduurist järgmisest teate mingit informatsiooni? Kas siis rahandusministeerium konsulteeris riigi kontrolleriga, millal ta konsulteeris, kas rahandusministeerium või rahandusminister on siis teinud ettepaneku, olles eelnevalt konsulteerinud riigikontrolli või olles seda peale seda teinud ja mis tähtsust see protseduur üldse omab ja millist mõju? Aitäh. Dokumentide ettevalmistamisel ka ma seda küsisin, et kuidas ja kas meil on olemas riigikontrolleri tagasside ja selle peale siis teavitati seda, et riigikontroll annab oma arvamuse valitsuse istungil. Vabandus, et te küsite, kas riigikontroll on tulnud tagasi side, kelle te küsite? Siin ma nüüd jään vastuse võlgu, et tõenäoliselt küsisin ma seda Andruselt, et kas ühesõnaga, kuidas siis selle riigikontrolli arvamusega on. Ja selle kohta oli kinnitus, et riigikontrollil annab oma arvamuse valitsuse istungil. Nii, et siis on aru, et riigikontrolliga oli räägitud rahandusministri poolt? Seda ei oska mina kommenteerida, aga on rääkinud. Mille te siis arvamuse pidi anna see riigikontroller? Kui siin öeldakse, et rahandusminister teeb ettepaneku olles eelnevalt konsulteerinud, rahandusminister pidi olema eelnevalt konsulteerinud. Kas rahandusminister siis konsulteeris või konsulteerinud eelnevalt riigikontrolleriga? Kogu selles protsessis, alates tõesti juba siis aasta või nii tagasi, on olnud jutuks ka see, et sisemaine protseduur tõepoolest, et meil Eestis midagi täpsemalt ei olegi kirja pandud, kui vaid see üks punktikene, paragraafikene valitsuse reglementis, et selle kandidaadi ettepaneku valitsusele esitab rahandusminister. See on tavapärane protseduur, reglementis on kirja pandud, mis teemadega, mis ministeeriumid tegelevad ja läbi mis ministeeriumid toimuvad teatud punktide aruteluks viimine valitsusse, kas siis valitsusistungile või valitsuskabineti nõudpidamisele. Konkreetsemalt, et riigikontrolleriga tuleks rääkida, tuli juttu muidugi siis, kui me saime teada, et on poliitilises aruteludes jõudnud sinna maani, et esitatakse rahandusministri kandidaat.
ja siis me ka küsime, et kuidas toimub, et kuidas tuleb arvamus riigikontrollerilt. Ja saime tõenäoliselt vist peaministri büroo kaudu teada, et riigikontroller esitab oma arvamuse istungil ja et temaga räägib vajadusel peaminister. Ühesõnaga, et mitte rahandusministri ei räägi riigikontrolleriga, vaid hoopis peaminister räägib riigikontrolleriga. Et kui see niimoodi, et mulle ikkagi tekib küsimus, et kas reglementi peab järgima või ei pea järgima, et kas sellel on mingit tähendust meie siis sõigusprotsessis või tähendab tegelikult, see reglementil ei ole mitte mingit tähendust? Kuna rahandusminister ise oli andnud oma nõusoleku, et ta on valmis olema see kandidaat Eesti poolt ja tema nimi esitati, siis ta pidas paremaks ise mitte neid arutelused enam teha. Ja siis sain aru, et ikkagi seda reglementi ei järgitud. Ja nüüd on järgmine küsimus, noh, kui rahandusminister arvas, et ta esite kandidaadiks, et siis ta ei saa need arutelused pidada, et las peaminister peab, ehk siis kuigi reglement ütleb, et rahandusminister peab arutelu, siin on öeldud, et rahandusminister teeb valitsusele ettepaneku olles enne konsulteerinud riigikontrolleriga. Reglement ütleb tõesti, et rahandusminister esitab selle kandidaadi ja need dokumentid istungile, täpselt nii nagu see toimus, küll antud juhul minister oli sellel päeval lähetusel ja see toimus asendaja poolt, samamoodi kui juba sai varasemalt meenutatud eelmise Eesti-poolse kandidaadi esitamise puhul, aga seal ei ole midagi öeldud sellest, et kuidas kandidaadini, selles reglementis, kuidas kandidaadini jõutakse, kes peab läbirääkimise. Seal ei ole öeldud selge sõnaliselt, et kõiki neid läbirääkimise peab pidama rahandusminister. Kui see on oluline poliitiline küsimus, siis see ring on tegelikult laiem, seda pidasid oma vahel eelkõige erakondade esimehed, nii praeguses kui ka, mis me oleme kuulnud eelnevas valitsuskoalitsioonis, peeti tõenäoliselt ka läbirääkimise, nagu me oleme kuulnud erinevatest sõnavõttudest selles komissioni ees varasematel kohtumistel, ka teiste poliitikutega. Kuskil ei ole öeldud, et rahandusminister oleks pidanud ise pidama kõiki neid läbirääkimisi ja et oleks rikkunud seda reglementi, ega ka seda, et ta pidas läbirääkimisi selliselt, et just tema nimi sealt mütsist välja tuleks. No paluks, ära kuninga siis ikkagi, jah, et mida see lause tähendab? Valdo, sina ei juhi juvosolekut, mina juhin ja siin on meil enne sind veel teisi küsijaid. Rahu, ära sega koosolekut. On ikkagi minu arvates väga olulise protseduuri nüansiga, sest et me ei saa kasutada oma voli, ehk siis ise välja mõelda reegleid, nad peavad olema kuskil kirjas ja mina loen seda kirja, mida ära kuningas kirjutab. Rahandusminister teeb ettepaneku olles enne konsulteerinud. Aga nüüd ma saan aru ära säälikult, et tegelikult see ei ole küll see niimoodi, et iga üks võib konsulteerida. Et oh, kuidas poliitilised tavad on, et siin ei ole nagu reglementi. Kas seda reglementi siis on või ei ole? Kas reglementi on rikutud või ei ole? See on minu jaoks oluline. Aitäh. Jah, see ongi oluline. See ongi oluline. Ja ma annan kolleegidele sõna, aga mul on mitu järeldust sellest jutust, mida me kuulnud oleme ja demagoogia, aga ma muidugi siin jalust ei niida, see on selge. Et Marko Šorin. Aitäh. Ma tahaksin korra tulla kogu selle protsessi, pika protsessi juurde, et ära kuningas on siin ruumis olnud mitu korda nii-öelda meelde tuletatud protokolliliselt. Ma ei ütle, et see on halb. Et esimest korda tuli siis Euroopa poolt informatsioon eelmise aasta suve lõpus, nagu meil on siin räägitud, et kindlasti pidid kolleege või ministrid, kanslerid kedagi informeerima, et millal oleks olnud nii-öelda see tavapärane või normaalne eeldatav kuupäev, kui Eesti oleks selle kandidaadi esitanud ja kas siis teie nii-öelda informatsioon oma kolleegidele, ülematele, noh, et kas siis ülejäänud inimesed panid nii-öelda tuima, vabandust, väljenduse pärast, et see protsess kestis niivõrd kaua, et kulmineerus alles selle aasta septembri esimesel nädalal, et ma ise siin ühel koosolekul ütlesin ka, et teie ära kuningas pidite nii-öelda unetuid öid ja vaevlema selle kohustusega siis üle aasta, et kas siis või jäi teil tunne või öeldi teile tagasi sidena, et
magage rahulikult, tegelikult protsessid käivad üle teie peade kusagil nii või naa. Aitäh. Aitäh selle küsimuse eest. Et see kuupäev, milleks Euroopa Nõukogu sekretariaat ootas meie kandidaati, oli 31. jaanuar, siis 2022. Ja mina selle protsessi pärast jah, ei unetuid öid mulle ei ole olnud, et see on vähemasti meil siis poliitiline protsess selle kandidaadi leidmine, siis ma ühesõnaga ei ka muretsenud selle pärast tegelikult. Ei, siin ei ole sinu kord. Nüüd on Valdo ja siis oled sinu Priit. Aitäh. Kõigepealt väike vastus sellele, mis Paul Puustusmaa ennem, kui ta koosoleku kaperdas, jõudis öelda, et no Juhan Partsist ei ole siin üldse mõtet rääkida. On küll. Juhan Partsi lähetamine Luksemburgi toimus täpselt analoogselt sellega, mis juhtub praeguse kandidaadiga. Väga palju analoogeid. Väga pikk protsess oli palju pikem veel kui praegune. Seda blokeeris tükk aega sotsiaaldemokraatlik erakond, kes ei lasknud Isamaa kandidaati läbi toonases valitsuses. 2016. aasta lõpus sotsid leebusid ja nõustusid Juhan Partsi kandidaadiga eeldusel, et siis saab uue valitsuse moodustada. See oli see hind. Aga see oli täpselt samasugune poliitiline kokkuleppe erakondade esimeeste vahel. Ja nii on see siin Eestis olnud ja selles mõttes ei maksa siit otsida mingit ebatavalist uut lähenemist või korruptsiooni. Isegi sama paralleeli võib tuua sellega, et lõpuks see, kes esitas Keit Pentus-Rosimannuse puhul, oli see Urmas Kruuse, kes oli kohusetäitja sel päeval. Juhan Partsi puhul oli see Margus Tsahkna, kes muidu oli kaitseminister teatavasti sellel. Nii et neid paralleele on palju välja arvatud see, et sel hetkel ei tekinud kellegil tahtmist võtta seda kui mingit korruptsiooniteemat ülesse. Ja miks ta praegu on tulnud korruptsiooniteemana ülesse, kunstlikult üles puhutud poliitilise protsessina, see ongi tegelikult see, et Isamaa ei suuda leppida mõttega, et Juhan Parts peab tagasi tulema. Loodetakse venitada seda protsessi nii kaua, kuni tuleks uus valitsus, kes suudaks ikkagi pikendada Juhan Partsi perioodi Luksemburgis. EKRE muidugi loodab igatpidi põrmustada reformi erakonda, kus vähegi saaks sõimata, aga loodab ka selle uue valitsuse peale. Ega see on ka üks väike lootus, et see oleks üks põhjus, miks Isamaa peaks just nendega valitsuse tegema peale järgmisi valimisi. Aga mul on ka küsimus, et tegelikult ju ainukene huvitav teema siin on, kas Keit Pentus-Rosimannus on kuidagi mõjutanud teid, on kuidagi ise seda protsessi juhtinud või ei ole. Minu teada Keit Pentus-Rosimannus taandas ennast kõigist protseduuridest sel päeval, kui selgeks sai juba, et temast võib saada kandidaat. Mu küsimus on, kas ta üldse on midagi muud teinud selles protsessis, kui esitanud oma CV või eluloo kirjelduse? Vastab see, kes teab vastust. Aitäh. No vastan. Keit Pentus-Rosimannus taandas ennast sellel hetkel, kui ta teatas, et ta on annud oma nõusoleku kandideerimiseks. Jah, ta oma CV esitas. See on ainus kord pärast seda, kui ta on tegelenud antud teemaga. Võin seda kinnitada, et nii see oli. Nii, aga enne kui ma Priidule sõna annan, ma muidugi lükkan Valdo. Palun. Aitäh, ei tahtsin ka kinnitada, et ei ole ühelgi moel mõjutatud olnud selles protsessis. Ma muidugi, Valdo, juhin tähelepanu, et need kangekaelsed katsed tuua siia sisse Juhan Partsi ja seda määramist
on mõttetud ja kohatud. Me ei aruta seda teemat praegu. Ja kui see siis tehti nii, siis väga halvasti. See näitab seda, et meil see protseduur ja määramised on Eesti Vabariigis mädad. Ja sellepärast see korruptsioonivastane komisjon sellega tegelebki, et nad ei oleks mädad. Kui teie olite valmis sel ajal samamoodi susser-vusser asju ajama, nagu te ikka olete kogu aeg ajanud, siis see on halb. See on äärmiselt halb. Aga kuidas sa veel tahaksid neid asju ajada, kui on tegemist poliitilise kokkuleppega? Oot, meil on siin terve rida küsimusi, meil on veel komisjonis ka teisi inimesi. Sina ei kaaperda siin praegu koosolekut. Nüüd kaaperdab koosoleku Priit Sibul. Aitäh, hea meelega. Mul on mõned küsimused Andresele, et millal oli rahandusministriga juttu siis kogu selle perioodi jooksul selle komisjoni kontrollikoja liikme määramiseks? No nii-öelda taasesitavas vormis on nii-öelda need meeldetuletused siis läbi nõunike. Aga ministriga otse ei ole üldse suhelnud sel teemal kogu perioodi jooksul? Arvatavasti mõned korrad võib-olla olen küsinud, et kuidas selle protsessiga nii-öelda läheb, aga ma hetkel ei suuda küll meenutada seda, et kas sellel, no, sellel siis tõenäoliselt ei olnud mingit nii-öelda sisulist nii-öelda tulemit sellel. Aga kas sul on olnud rahandusministriga juttu Keit Pentus-Rosimannuse kandidatuurist sellele kohale? Ei ole. Mitte kordagi pole rääkinud sina selle protsessis, kui dokumendid ettevalmistas need asjad ministriga otse pole kunagi suhelnud sel teemal? Mitte üheski vormis? Ainuke otse suhtluse vorm oli tõesti see, kui need ettevalmistatud dokumendid ka minister oli siis adressaatide hulgas, et just saada kinnitust sellele eluloolisele osale ja ka siis siviisa. Okei. Terjale, kui tõhib, et kogu aeg viitasite, et tegemist oli poliitse protsessiga need asja ja siis nüüd lõpuks ütlesid, et 5. septembril andis minister teada, et ta on annud nõusoleku konkursil osaleda. Kuna see konkurs välja kuulutati ja mis konkursiga täpselt tegu oli? Ma ei nimetanud kordagi konkurs. See minu mõelest ütlesid õige mitmel korral, et minister andis nõusoleku kandideerida. Jah, minister andis nõusoleku kandideerimiseks. Aga kogu siis kandideeris või mis see tähendab? Et lihtsalt teda nimetataks sinna selles kontekstis? Et olla kandidaat, keda valitsus nimetab. Nii, enne kui Paul saab sõna, mul on küsimus. Keit Pentus-Rosimannus läks suvel puhkusele ja vahetult enne puhkust soovis tema saada, ma täpselt ei tea, mis ulatuses, mis sorti dokumente seoses selle sama kontrollikoja liikme määramisega. Kes sellega tegeles? Ja palun. Ja tõepoolest, ministril selline soov oli, mida ma tegelikult ka koosoleku alguses juba ütlesin. Ministri soov oli, et me valmistaks ette dokumentid, mis oleks sellised dokumentid draftid, mis hiljem saaks esitada valitsusele, millised nad välja näevad, aga ilma nimeta. Ja et need dokumentid lähevad peaministrile, kes saab jätkata poliitilisi arutelud. Täpselt nii, nagu ma ka koosoleku alguses ütlesin. Ja kuna dokumente üldiselt valmistavad, mis lähevad valitsusistungile, valmistavad ette ministeriumisametnikud, Andres Kuningas tollel hetkel puhkas, nii et need draftid, mis ma tegin valmis mina, edastasin ministrile, et ta saaks need edastada peaministrile. Aitäh! Ja siit jätku küsimus, kas need dokumentid kuskile Deltasse või kusagile ka üles laeti või läksid need lihtsalt meili teel? Kuna nende draftide puhul ei olnud tegemist ametlike dokumentidega, siis nad ei läinud üldse üles kuhugi dokumentisüsteemi, sest need ei olnud ei sellises vormis,
mida valitsus vajab, seal ei olnud olemas seda kandidaadi nime, ei olnud seal ka mingisuguseid märkmeid peal, need draftid sisuliselt näidata, milline tulevikus see dokument välja võiks näha, mis informatsiooni tuleb valitsusele esitada, need liikusid e-mailidel. Priit. Ja lihtsalt täpsustan üle, et ütlesite, et see oli vist, ma ei tea, 5. või 6. september, kumb päev see oli, kui te saite teada, et Keit võiks olla see kandidaat. Mul on küsimus, ma sõin varasemas arutelus on jäänud mulje mul või siin keegi ka seda kinnitanud, et Keit andis lubaduse aasta alguses või andis nõusoleku aasta alguses olla see kandidaat, et teie saite teada seda 5. septembril. See, et aasta alguses oli ka peaministrile öelnud, et on valmis olema kandidaat, seda teie ei teadnud. Nagu ma eelnevalt ka ütlesime, et sellest, et Keit Pentus-Rosimannus on kandidaat, kelle nimi esitatakse valitsusele, sellest me saime teada septembri alguses. Varasemalt ta ei olnud see kandidaat. Varasemalt olen mina kuulnud ka selle komissioni erinevat varasematel koosolekul öelduid, et ta võis olla Reformierakonna kandidaat, et kellega, kelle nime üle võiks nagu rääkida nendest poliitilitest arutelust. Aga selleks, et ta oma nõusoleku, rahandusminister andis oma nõusoleku, et ta on see nimi, kes siis esitatakse valitsusele, see toimus septembri alguses ja siis septembri alguses saime meie ka sellest teada. Ja Marko, jah, tere. Ma soovin üle kinnitada, et Keit Pentus-Rosimannuse nimi tuli esmakordselt nii-öelda sisse sellele septembri nädala alguses. Varem pole sellest juttu olnud meiega. Kõik. Ja Marko. Jah, aitäh. Et ma tahaks selgust saada oma varasemal küsimusele ja ma ei oska nii aktiivselt koosolekut kaaperdada nagu kõik ülejäänud kolleegid, et mina olen arvanud kogu aeg, et järgi mööda käime nii nagu keegi märku annab koosoleku juhatajale, aga see selleks. Ma tulen selle kuupäeva juurde, mis ma enne oma küsimusega teada sain, see 31. jaanuar, et kas mitte kellegil ei olnud süüme piinasid, et me ei täida Eestile antud kohustust tähtaega, et mis see andis teile, kui nendele inimestele, kes suhtlevad Euroopaga või peaksid andma vastuseid Euroopale, et miks Eesti ei suuda õigeks kuupäevaks kandidaati esitada, et mis see rahu teile garanteeris, et ikka see sama poliitikute poolt tuima panemine, et ma saan aru, poliitikud on teie ülemused ja kui ülemus paneb tuima, siis allu ei saa mitte midagi teha, aga ikkagi see ajavahemik on vähemalt minu arvates üllatavalt pikk ja Juhan Partsist ei ole mõtet rääkida, Kersti Kaljulaidist ei ole mõtet rääkida, et räägime ikka praegusest juhtumist, aitäh. Ei, no me võime nende rääkida. Nende nimetamise protsessist, seal on selged paralleelid olemas. Ühelt poolt on see kuupäev muidugi pandud sellise varuga, et kõik edasised protsessid Euroopa poolel jõuaksid piisava varuga toimuda. Nii et selles mõttes ei ole see tingimata selline, kus öelda, viimane hetk, et pärast seda enam ei saagi oma kandidaati esitada. Ja, ei, selles mõttes seda meeldetuletus ju oli, et seda on ju ka näha siit sellest kirjavahetusest, nii et ja noh, minu võimuses ei olnud seda protsessi kuidagi teistmoodi või mingitki muud pidi nii-öelda kiirendada, nii et ei asunud ju mina läbi rääkimistes meie kandidaadi leidmiseks, nii et jah. Ma siis täpsustan siin, tulen ka niimoodi vahele, et kas siis teine pool, kelleks pidid olema need poliitilise protsessis osalejad ja suunajad, kas nad siis tõesti tegid tuima nägu, kuulasid ära ja mitte midagi teile ei vastanud, et noh, ma ütlen, et kuidagi tundub selline monoloog, et nagu seinaga rääkib, aitäh. Tõepoolest mulle ei olnud informatsiooni sellest, kuidas nii-öelda see poliitiline protsess siis toimub. Et
et samas nii-öelda tagasiside ju oli , küsiti ka täiendavat informatsiooni , nii et , et seda kõike ju sai antud ja selle pealt võis ka eeldada , et ikkagi sellega tegeletakse . aga no seesama , sama kanali kaudu jah , et , et läbi , läbi nõuniku siis eeldatavasti siis ministrile , peaministrile , kes iganes seda protsessi siis tol hetkel juba või veel juhtis . ma kinnitan omalt poolt , et Andrese jaoks peamine kanal , mille läbi seda teemat ajada , olin mina , sest meil Terjega omavahel tööjaotus on selline , et Euroopa Liidu teemadega tegelen mina . ja see on üks Euroopa Liidu teemadest , Andres andis mulle teada , kui oli Euroopast meeldetuletus tulnud , andsin mina edasi ministrile , küsisin , mis on seis , öeldi , et sellega toimetatakse , ei ole veel lõpptulemusele jõutud , vahepeal loomulikult protsessi pikendas see , et toimus valitsuse vahetus . Vahepeal siis , kui uut valitsust ei olnud veel paika pannud , kes läbirääkimised , siis ei olnud meil võimalik selle teemaga nagu täiendavalt tegeleda , sest see oli osa poliitilisest protsessist ja oli olulisemaid teemasid paika panna koalitsioonilepingu läbirääkimistel kui just see üks konkreetne nimi . ehk ka minul ei ole tunnetust , et oleks nagu tuima pandud , selgelt Andres küsis minu käest , mina küsisin edasi , andsin Andresele tagasisidet ja nagu Andres ka ütles , oli ja ka minu teada nendes dokumentides , mis sai edastatud , et ministri käest otse Andres küsis , vist oli 31. augusti lõpus üks kolmapäevane koosolek , mis meil on iganädalane , kui vähegi võimalik , tavapärane , kõik osakonna juhatajad kohtuvad ministriga , enamasti veebi teel , sai ministri käest küsitud ja minister ütles täpselt samamoodi , et töö käib , aga praegusel hetkel ei ole veel kokkulepeteni jõudnud , et kes võiks see nimi olla . Noh , jah , peab muidugi resümeerima siin vahepeal , et siin kasutatakse eufemismi , poliitiline protsess ja poliitiline kokkulepe , tegelikult on selle kohta olemas eestikeelne sõna sobing . kuna sobingut ei suudetud saavutada , siis protsess venis , kuna rahandusminister ei saanud olla 100%-liselt kindel , et tema on see , kes läheb kontrollikotta , siis kogu protsessi pidurdati ja dokumentatsiooni hoiti kinni ja nii edasi . aga Mart , miks me üldse siin istume , kui sa oled järeldused juba teinud oma peas , miks me üldse siin istume ja teeskleme seda ma ei ole sulle sõna andnud , kui ma sulle sõna annan , siis sa võid mulle vastu vaielda , aga mitte niimoodi , et sa vaidled vastu ja segad koosolekut . sul on , puudub täielikult koosoleku distsipliin . ma teen sulle märkuse ja nii ja praegu oli, ka veel äkki. Ja praegu oli küsimuse järjekorras Paul . jaa , suur tänu , et nüüd sa räägid kogu aeg vahele ja seetõttu ma ei anna sulle sõna . väga lihtne . ma võtan sõna siis , kui ma tahan , Mart , see ei ole nii , et sina siin otsustad , kes üldse rääkida saab , ainult et kogu aeg on mingi EKRE me otsustame selle järgi , kuidas keegi lobiseb. Märku annab ja selle järgi kujuneb nagu igas komisjonis . sa oled vist olnud piisavalt kaua Riigikogus , et teada , kuidas komisjonide töö toimub . see toimub nii , et antakse märku ja järjekorras saadakse sõna . kui sul puudub elementaarne arusaamine koosoleku distsipliinist , siis ära tule koosolekule . väga lihtne . Jah , aitäh , Paul räägi . Suur tänu , mul härra kuningale on siit küsimus , et millisel moel , kellelt ja millal te saite informatsiooni , et Kruuse asendab ministrina siis Keit Pentus-Rosimannust ? Ma arvan , et see tuligi 6. septembril koos nii-öelda selle juhisega , et siis materjal ette valmistada konkreetse kandidaadi nimega . Materjalit ette valmistada ? no kellelt see tuli , see informatsioon ? et te saatsite teate , et härra kuningale , et vot , et te olete otsustanud , et nüüd on minister või asendab ministrit hoopis Kruuse ? või kuidas see käis siis ?
kes siis see, et, see, et minister sellel päeval ei ole Eestis, oli varasemalt teada. Millal see oli teada? Millal see teada? Tavapärane protsess näeb välja umbes selline, et kui algab Euroopa Liidus uus eesistume, siis me saame esialgse kalendri kõikide nõukogude toimumise kohta ja see tõenäoliselt võis juba aasta esimese poole lõpus juhtuda. Tolle hetkel ei olnud veel täpselt nagu teada, et kas ministril õnnestub kõikidel nendel ECOFIN-i nõukogudel käia või mitte, ja, aga kuna selle hetkel oli juba teada, et ta osaleb seal, tal on ka lennupiletid tellinud, siis tuli ka selgeks teha, kes teda asendab. Ja see on valitsuses otsusega paika pandud, et kui üks minister on ära välismaal või puhkusel, siis asendab teda mõni teine minister. Ma ei mäleta nüüd seda järjekorda kumban kumba, aga rahandusministri asendajaks on määratud riigihaldusminister Riina Solman ja maaeluminister, nii et üks nendest niguni. Ja kui saime ülesande püstituse peaministri büroost, mille me andsime ka härra kuningale edasi teada, et valmistame ette dokumentid, siis tegime ka selgeks, et kes on tollel päeval kumban nagu asendaja. Tõepoolest seda ka ei kontrollinud üle, mis hetkel saime teada sellest, et just Urmas Kruuse asendab. Aga laias laastus olukord oli selline, et kui teadsime, et tõenäoliselt teema läheb valitsusistungile, paneme materjalid valmis, see oli teisipäeva hommikul, aga tegelikult vist alles kas kolmapäeval millagi saime teada seda, et tõepoolest see punkt valitsusistungile on mõtet panna, et kolmapäeva lõunapaiku tavaliselt kinnitatakse valitsusistungi ja kabineti nõupidamise päevakava, et me eelnevalt saime dokumentid ette valmistama, aga meil ei olnud veel tolle hetkel seda teadmist, et kas ta tõepoolest see punkt päevakorda pannakse. Selle me saime kolmapäeval ja mida läks? Kas teil oli teada ka see, et tegelikult sel hetkel kaks koalitsioonipartnerit ei soovinud, et seda teemat päevakorda pannakse ja et see teema üldse septembrikuus päevakorras oleks. Et olid Isamaa ja algselt ka sotsiaaldemokraatlik erakond, kes siin ei saa enda eest küll rääkida praegu, kuna esindajad pole. Aga meie eelmise koosoleku ajal, kuidas? Seda on ainult Isamaa väitnud, et sotsid olid nõus. Sotsid ise eitavad ju seda. No, me kuulsime, nad ütle, nad olid nõus. No sel juhul me süüdistame Helir-Valdor Seederit valetamiseks, kui ta ütleb, et algselt oli Läänemets nõus, ärme paneme. Ei, Läänemets aga ütle, et nad rääkisid teineteisest mööda. No see on tore, kui teineteisest mööda räägitakse, aga me kuulsime siin ikkagi seda, et algselt vähemalt Helir-Valdor Seederi väitel kaks koalitsioonipartnerit leidsid, et tõepoolest ei ole vaja kiirustada. Oli see teile teadaolev informatsioon? Ei. Sellisest asjast meie ei olnud teadlik. Mida poliitikud oma vahel räägivad, kui meie nendega ühes toas ei viibi isegi mitte kärpsena seina peal, siis loomulikult me ei olnud sellest infost teadlikud. Noh, jah, see on nüüd natukene, kuidas ma ütlen, ei ole adekvaatne jutt selles mõttes, et me kõik teame, et niisugust mingisugust müüri, sellist paekivi müüri, nagu meil siin ministrite ja nõunike vahel ei ole ja loomulikult poliitikud ajavad asju ilma, et nõunikud kogu aeg juures oleks, aga sellepärast nõunikud ongi, et nõunikud saavad informatsiooni, nõunikud aitavad informatsiooni alusel otsuseid ellu viia ja sellist müüri vahel ei ole, ärge jätke sellist muljet, et poliitikud tegutsevad nagu mingisuguses teises galaktikas ja teie ei tea, sest midagi, see ei vasta tõele. See on tegelikult desinformeeriv. Ma pean vajalikuks siin ütlema, et iga minister ja erinevad erakonnad, parteid toimetavad kõik nagu oma moodi. Me saime, ma arvan, väga hästi teada, kuidas teie oma ajal toimetasid ministerina. Meie oleme siin rääkinud kogu tõde ja ainult tõde sellest, kuidas selles protsessis oli. Ja meie tõepoolest ei osalenud selles poliitilises protsessis. Ja meie ei olnud seal osalised.
meie ülesanne ei olnud rääkida teiste koalitsioonipartneritega läbi, mis nad seal arvavad, kui oli tekinud kas mingi kokkuleppe alge, nagu me aru saame, et päris kokkulepet võib-olla siiski ei olnud, et rahandusministri nimi esitada selle kandidaadina, siis hakkasime meie need nagu dokumente ette valmistama. Selge. Täpselt nii see ka nagu oli. Ja. Mitte nii, nagu te arvate, et võis olla. Ei, ma täpselt arva. Nii, nagu ma ütlesin. Ma ei arva midagi. Ma ei arva midagi. Ma tean, kuidas asjad käivad poliitikas ja selle... Mis on nagu veel hullem? Kuidas? Mis on muidugi nagu veel hullem, et kui te teate, te ütlete, et te just kui teate, mida kõik teised teevad, see ei ole siga arvamus. Ma tean, kuidas poliitikas asjad käivad ja ma tean, kuidas poliitikud suhtlevad oma nõunikega, ma tean, kuidas toimuvad otsustusprotsessid. Ma tean, et ministrite nõunikud istuvad üldreeglina ka koosolekutel, nii ministeriumi koosolekutel kui omavahelistel koosolekutel. Jätta mulje, et nõunikud ei teadnud mitte midagi ja ärkasid alles kuskil, ma ei tea, 6. septembri hommikul. On sisuliselt meile valetamine. Sisuliselt meile valetamine. Ja see on tulnud ju varasematest koosolekutest siin ka välja. Teadis juba jaanuaris sellest, et Keit Pentus-Rosimannuse nimi on päevakorras Jüri Ratas. Teadis sellest varem juba Helir-Valdor Seeder. See oli isegi meedias korduvalt üleval. Nii et tulla rääkima, et ministri nõunikud olid need viimased, kes asjast teada said, ei ole adekvaatne jutme sellele komissionile. Ja ma tuletan meelde, komissioni koosolekud on käsitletavad haldusistungina ja kõik siin öeldu on juhul, kui see peaks minema kohtusse, kasutatav tõendusmaterjalina. Pidage seda ka meeles. Härra esimees, ma pean vajalikuks öelda, et pidage ka teie seda meeles. Ja. See on ikkagi nagu päris jõhker, kui te süüditate meid ilma igasuse põhjendusete valetamises. Me oleme teile esitanud dokumentide kujul, kuidas see protsess, me oleme rääkinud teile, mis oli meie roll selles, mida meie teadsime, mida meie ei teadnud. Nii et tsiteerides te enda sõnu varasemalt siin komisjon, see on ikkagi täitsa kohatu ja ebaadekvaatne lihtsalt lambist meid valetamises süüdistada. Kas ma toin sõnavõtte vahepeal? Ja palun, Valdo. Aitäh. Mina arvan, et siia kutsutud ametnikud, kes Mart Helme silmis on selgelt süvariigi esindajad, ärge nähke vaevagi sellega, et te proovite Mart Helmele midagi selgeks teha. Tema on oma seisukoha kujundanud ja see siinne koosolek on ju praegu tegelikult ainult näitemäng. Ma tahan öelda Marko Šorinile. Marko küsis mitu korda, et miks see, kuidas see nii venis ja kas teil ei olnud unetuid öid ja südametunnistust. Tegelikult see on väga adekvaatne võrdlus just Juhan Partsiga ja see on kõigil ametnikel meeles. Juhan Partsi lähetamine kestis üle aasta, kus juures see nimi oli algust peale väljas, nagu öeldud, sotsid blokeerisid seda. Ja seal tuleb teine paralleel, et meie valitsus siis, kui me olime ühel pool rindijoont, sinuga Marko, me olime Keskerakonnaga koalitsioonis, meil oli algusest peale kokkuleppe, et kõik otsused, kõik poliitilised otsused tehakse konsensuslikult. Kuna seda konsensust kontrollikoja kandidaadi nime ümber ei tekkinud, siis see eelmine koalitsioon ei suutnud ka seda nime välja öelda. Uue koalitsiooniga, kui me tegime uue valitsuse ja saime sõpradeks Isamaaga ja sotsidega, siis oli algusest peale ka kokku lepitud, et kontrollikoja kandidaadi nimetamisel konsensust ei ole ja seal tuleb hääletus. See oli algusest peale kokku lepitud, kuigi eelmisel koosolekul siin mõni inimene mängis üllatunut ja algus ei mäletanud seda, aga Helir-Valdor Seeder kinnitas seda väga selgelt. See oli algusest peale koalitsiooni läbirääkimistel kokku lepitud, et selles küsimuses tuleb valitsuses hääletus. Ja nii oli. Ja tegelikult austelde Isamaade käitute natukene nagu niisugused halvad kaotajad, sellepärast, et teie... Minul jääb siit istudes mulje, parandage mind keegi, kui suudab. Aga teil on jumala üks kõik, kuidas see protsess toimub nii kaua, kui kandidaat on Juhan Parts. Kui kandidaat ei ole Juhan Parts, siis on korruptsioon. Kas sa oled Juhan Partsi esitanud kandidaadiks vahele. Või kus sa Juhan Parts kandidaadiks tekis? Oota, Priit, lasta ära sega vahele.
ta on võtnud sellise prokuröri hoiaku meile, et tema mõistab kõik süüdi ja tema juba teab, süüdistades mind samas. Ei, aga ma süüdistangi sind sellepärast, et sul on ka selge eelarvamus. Mul ei ole mingit eelarvamust. Mul on mitte mingit eelarvamust. Ja Keit Pentus-Rosimannus, tegelikult peaks sul häbi olema, Mart. Ei. Ja teistel ka, kes siin praegu. Aitäh. Te võtate selle nimel, et Juhan Part saaks edasi istuda Luksemburgis. Aitäh. Te olete valmis võtma siin ühe oma kolleegi. Mind ei huvita. Juhan Partsi saatus kõik hästi. Ja solgutama teda isiklikult siin maailma ees. On sul midagi sisulist öelda? Mul on see sisuline. Tore. Siis aitäh. Võtsime teadmiseks. Ma võtan sisulise kokku. Võtsime teadmiseks. Keit Pentus-Rosimannus ei ole ise ennast kandidaadiks esitanud, ei ole kuidagi mõjutanud isiklikult seda protsessi enda kasuks ja sellega seoses võiks lõpetada selle jama siin ära ja konstateerida. Korruptsiooniga tegemist siin ei ole. Ja. Kellele ei meeldi poliitika, võib ära minna poliitikast, kellele ei meeldi poliitilised kokkulepped, võib ka ära minna. Ja kes tahab neid kokkulepped nimetada sobinguteks, võib ka nendega edaspidi tegelda. Aga see komisjon võiks tegelda korruptsiooniga. Ja, aitäh! Sa oled esiteks siin asendusliige ja ei otsusta, millega see komisjon tegelikult. Ma olen siin esiteks endine komisjoni aseesimees. Tore. Ja seni, kuni mina olin siin aseesimees, siis me tegelesime korruptsiooni asjadega, mitte sellise poliitilise nõiajahiga, nagu sina oled siia toonud. Aitäh, te ei tegelenud mitte millegagi. Mitte millegagi ei tegelenud korruptsiooni vastane komisjon. Me ei võtnud Kert Kingot isegi siin ette. Me ei võtnud Siret Kotkast ette. Me ei võtnud, me saatsime need materjalid edasi nendele, kes on pädevad asja uurima. Mitte ei teinud ise siin mingit poliitilist näitemängu. Ära muretse, me saadame ka nendele, kes on pädevad asja uurima. Ära muretse. Nii, tore. Nüüd oli Priidul vastu lause. Mida? Okei. Aga ei ole mõtet. Marko. Jah, aitäh. Et, selles mõttes mina lähtun sellest, et mul on 100 kolleegi ja mina olen seal kaasa arvatud, kes tahaksid selle eest, et Eesti elu oleks parem. Et, minul ei ole sõbrad enne seda, kui on üks koalitsioonileping ja enam ei ole sõpru, kui koalitsioon muutub. Mina lähtun seda, et me oleme 101 kolleegi, kes tahavad Eesti elu paremaks teha. Ja tahan siin protsessis aru saada, kuidas järgmise 5 aasta pärast vältida seda, et meil ei oleks jälle lõputult koosolekuid ja ülekuulamisi, et see protsess saaks paika praegu. Täpselt sama mure on mul ka presidendi valimiste puhul, tahaks ka seda muuta, aga lihtsalt poliitilised kokkulepped seda ei ole seni võimaldanud. Nii et ei ole vaja siin vaenlasi ja sõpru otsida, et vähemalt mina lähtun sellest, et aru saada, et see protsess 5 aasta pärast ei oleks nii piinlik. Aitäh! Jaa, aga meie eesmärk ongi selgeks teha, kas siin on korruptsiooni või ei ole. Ja kui me selles selgusele jõuame, mis on kõik hästi. Mul on küsimus muidugi endiselt kogu selle protseduuri kohta. Millal konkreetselt esitati Keit Pentus-Rosimannuse eluloogirjeldus? Kes selle koostas ja kes selle korralduse andis, et see eluloogirjeldus esitatakse? Kui me olime saanud teate peaministri büroost, et teema on valitsusistungile minemas, olime materjalid ette valmistanud, siis härra Andres Kuningas tuletas meile meelde, et üks dokument, mis veel vajalik on, on ministri CV. Minister koostas selle CV, vaatasime me nõunikega ka omalt poolt seda ja ma arvan, et see oli mina, kes saatis selle härra Andres Kuningale edasi ja see sai lisatud siis dokumentide paketti ning dokumentid valitsuse istungile esitamiseks allkirjastati neljapäeva hommikul, sealhulgas ka ministri asendaja härra Urmas Kruuse poolt. Ja mul, jah, palun. Ma võib-olla täpsustan, et küsimus oli, et millal siis see kuupäev oli 7. ehk 3. päev. Ja koostas ta ise, minister? Jah. See oli ainus puutumus. Selge.
siis on mul küsimus ka sellega seoses, kuna siin on Johan Partsist palju juttu olnud, kas on toimunud ka mingi kohtumine Keit Pentus-Rosimannuse ja Partsi vahel, ma ei tea, peaministri ja Partsi vahel, on teil selle kohta mingit infot? Kõige õigem oleks ilmselt seda küsida nende endi inimeste käest otse. Meie tõepoolest ei jälita oma ministrit, ei käi tal kogu aeg kannul ja ei tea täpselt kõigiga, kellega, mis hetkel ta rääkinud ja kohtunud on. Noh, küsimus ei ole jälitamises, on väga võimalik, et näiteks paluti vastavad kohtumist, et selgusele jõuda selle tegevuse üksikasjades, mis toimub kontrollikojas ja nii edasi, et ma ei näe siin mingit jälitustega, mingisugust, ma ei tea, kahtlast tegevust. Et jah. Meie ei ole korraldanud ühtegi kohtumist ministri ja Juhan Partsi vahel ja ei ole ka osalenud ühegi sellisel kohtumisel. Kinnitan samuti, pole korraldanud kohtumist ministri ja Juhan Partsi vahel ja peaministri bürood või peaministri kalendrit teadupärast ei halda, et ei ole pädev vastama sellel. Nii, on teil kellegil vahepeal küsimusi, mul veel mõned on. Ei ole. Siis ma tulen tagasi selle protseduuri juurde. See on ülioluline. Tegelikult on ju need protseduuri asjad kirja pandud ja on olemas Euroopa Parlamendi vastav resolutsioon, mis aastast 2014 ja Euroopa Liidu toimimise leping. Ja seal on need asjad tegelikult üpriski täpselt paika pandud. Ja kas teie märkasite meie protseduuri ebakõlasid nende otsuste valguses ja kui te neid märkasite, kas te juhtisite ka tähelepanu ministri või valitsuse tähelepanu sellele, et meil asjad on käest ära? Millised ebakõlasid te silmas peate? No ebakõlasid on siin terve rida. Ebakõlasid on siin terve rida näiteks alates sellest, et tähtaegadest ei peetud kinni, alates sellest, et kandidaate Euroopa Parlament näiteks soovib, et neile esitatakse kandidaate soovitavalt kaks ja seal juures soovitavalt näiteks mees ja naine. Et noh, niisugused momentid on küllaltki olulised ja antud juhul noh, nendest on ju sõnaotus mõttes lihtsalt mööda vaadatud. Plus veel kord rõhutame, tähtaegadest ei ole absoluutselt kinni peetud ja sellest ka on tulnud ju need korduvad meeldetuletused. Nagu ma ka ennist ütlesin, siis see tähtaeg ei olnud nii-öelda selline range tähtaeg, et siin võib-olla see kõige olulisem ongi see, et need protsessid jõuaksid läbitud enne siis seda, kui lõpeb ametis oleva kontrollikoja liikme ametiaeg. Mis puudutab nüüd seda, et parlament soovib mitut kandidaati, siis noh, eelkõige käib see tõenäoliselt ikkagi nendele ametikohtadele, kus ka parlamendil on selline otsustav roll, selle ametikoha puhul on ikkagi tegemist nii-öelda parlamendiga konsulteerimisega, nii et ja ma ei ole teadlik ühestki juhtumist, kus kontrollikoja liikmeks oleks, kandidaadiks oleks liikmesriikidest esitatud kahte kandidaati, meest ja naist või siis aga alati on riigi poolt esitatud üks kandidaat. Jah, palun. Jah, täpsustuseks, et see, me esitame kandidaadi nõukogule, et nõukogu esitab selle siis edasi konsulteerimiseks parlamentil. Jah, Paul. Et siin te kirjeldasite olukorda, et ei tea ühtegi juhtumit. Kas teil on kokkupuuteid selliste olukordadega või selliste juhtumitega, kus kandidaadi läbiminemine on takistatud heale armee puudumisest? On teil siis kokkupuute olnud? Ma tean, et on tagasi lükatud viimased kaks Poola poolt esitatud kontrollikoja liikme kandidaati. Ma ei ole nendesse juhtumitesse nii palju süvinud, et ma oskaks öelda, mis need põhjused täpselt siis tagasi lükkamiseks oli, aga minu teada ka pärast siiski nõukogu
tähendab siis liikmesriigid nad ikkagi ametisse kinnitasid, vaatamata siis ka parlamendi negatiivsele arvamusele. Jah, palun, Helja. Ei, mul on ainult kommentaar, et nagu me teame, praegune kontrollikoja liige on mees, et minu jaoks on loogiline, et järgmine naine. Aga see, ma ei ütle nüüd nime, kes see on, aga väga loogiline, me saame selle ise paika või. Nii. Naine, mees, naine. Kuivõrd oli teemaks nende arutluste käigus, ärme isegi mainime praegu siin Keit Pentus-Sosimannuse nime, kuivõrd oli teemaks kvalifikatsioon, see, et inimesel peab olema nii nagu ka need, see reeglistik ette näeb, auditeerimisalane kogemus ja finantssektoris töötamise kogemus ja nii edasi, nii edasi. No need tingimused, mis siis ka Euroopa Liidu toimimise lepingus on kirjas, nii et nii-öelda see lause teine osa jätab ikkagi väga sellise laia kvalifitseerimise võimaluse, nii et ja ma kujutan ette, et kes iganes on töötanud ka rahandusministrina, et ei ole mingit põhjust arvata, et ta ei saaks selles töös hästi hakkama. Ja. Kui valmistasime ette taustainformatsiooni poliitikutele, et nad saaks neid arutelusid pidada, kes võiks kandidaat olla, siis ma käisin läbi ka informatsioon ilusti on olemas Euroopa kontrollikoja lehekülje peal, kõikide teiste kontrollikoja liikmete kohta, mis on, vist isegi nende CV-d on selle üleval, mis on nende hariduslik taust, mis on nende töökogemus, sai sellest tehtud ülevaade ja võiks öelda, et umbes laias laastus pooled olid poliitilise taustaga, pooled olid mingi muu taustaga, on siis kas riigikontrolli või mingi erineva auditeerimiskogemus, panganduskogemus, töötamine ülikoolides, kas või professorina. Ja hariduse poole pealt enamikul või suuremal osal oli ikkagi nagu majandusharidus või õigusharidus, juura. Töökogemuse poole pealt oli ka mõned näiteks advokaat, aga ka oli endise rahandusministrid, ka praegu Euroopa kontrollikojas Leedu esindaja on endine rahandusminister. Kui ma eksi, siis Läti esindaja on rahandusministeeriumi taustaga, inimene, kellega ma ise olen kokku puutunud varasemas töös ja elus. Ning ka erinevaid muid ministrid, väliskaubandusminister, välisminister, majandusminister, nagu kas või meie praegune liige, endine majandus ja endine peaminister. Jah, Paul. Mul on selline küsimus nüüd ära säilikule ja siis ka kuninga. Küsimus üks sama tähendab tegelikult. Kas teil kummalgi on olnud vestlust Jüri Ratasega või näiteks ütleme, et seal Reinsaluga, Urmas Reinsaluga, sellest, kes võiks olla kontrollikoja kandidaat? Aitäh. Ei. Ei ole. Jaapa, ole hea. Ja ma tahtsin ka täpsustada seda, et kui nüüd käib see nõudne trall selle audiitori kogemuse ja elukutse üle, ega Juhan Partsel ei ole ka mingit audiitori kogemust. Riigikontrolli esimees ei ole kindlasti audiitor, kuigi see tõlgitakse inglise keelde, nagu see oleks auditi büroo juht. Aga tegelikult on ka Juhan Parts jurist ja olnud peaminister. Mida siin valitakse ja mida Eestis on tegelikult varem ka öeldud, et Euroopas oodatakse, on siiski üks silmapaistev inimene siit, kellel oleks seda kogemust ja aurat, et esindada selle Eestit siis kontrollikojas. Ja selles mõttes Juhan Parts, kes oli peaminister, majandusminister, praegune rahandusminister, minu mõelest see on väga väärikas nimekiri tiitlitest ja mina näeks hea meelega, et see jätkuks ka niimoodi. Ma ei ütle kuidagi, ma ei heida Juhan Partsile ette, et oleks väga halba tööd seal teinud või midagi. Aga see protsess oli väga sarnane sellega, mis praegu toimub ja selles protsessis ei ole mitte midagi korruptiivset. Ükskord veel.
me peame leppima selle mõttega, et need otsused sünnivadki poliitiliste kokkulepete tulemusel. Ja Mart, kunagi võib-olla sina saad ka veel võimule, annaks Jumal, et seda ei juhtuks, aga kui sa saad, siis äkki sina saad ka mõne sellise poliitilise kokkuleppe juures olla. Ja siis tulete meelde, mis sa täna siin rääkisid. Jah, aitäh, aitäh, Valdo, sul on, ma isegi ei oska öelda, sul on mingid pastorlikud sellised jooned, et kantslist ikka kõikidele pähe koputada ja öelda, kuidas on ja kuidas peab ja sina mõtled nii ja sina oled niisugune ja sina tegid nii ja tulevikus hakkad tegema naa ja issand valvab ja issand karistab. Ma tahan meelde tuletada, et katekismuses on keeld, sina ei pea mitte valetama. Ja. Kui sulle meeldib refereerida kirikut, religiooni, mõtlege selle peale, Valdo, sina lõpeta. Ei pea mitte valetama. See ei ole nii, et sa astud siia majja sisse ja siis on kõik keelud ja käsud järsku kadunud. Ja see, mis sa seal lauaotsas praegu teed, sa valetad ise ja sa inkrimineerid teistele ilma mingite põhjendusteta valetamist. Säästa meid, ole hea, säästa meid. Ma saan aru, et Reformierakond on saatnud siin siia komisjoni, et sa siin tüli tekitaks ja koosolekud segaksid ja koosoleku teisi osalisi süüdistaksid ja laimaksid. No, see on sulle üdini omane. Ma olen ise vabatahtlikult siia tulnud sellepärast, et ma olen jurist, endine korruptsiooni vastas erikomisjoni ase esimees ja ma tundsin, et ma olen kompetentne siin sulle tasakaaluks. Ei, ma ei jõua siin täna kiita. Keegi ei jõua siin täna kiita. Oi, oi, oi. Sa oled suurepärane. Me kõik teame, et sa oled suurepärane ja me ei vaidle sellele vastu, et sa oled suurepärane. Aga antud kontekstis meie järeldused siin komisjonis kuuldust ei ole päris kattuvad. Ja ma arvan, et see on hea, et ei ole kattuvad, sest me jätkame komisjonis sama teemaga esmaspäeval ja me loodame siis, et me saame otseseid küsimusi esitada ka peaministrile ja ministrile endale. Sest et siin on tekkinud väga huvitavaid lõtkusid erinevate ütluste vahel sisse. Ole nüüd natukenegi tagasihoidlikum ja ära trügi teiste inimeste peadesse. Sa nüüd ikka niisugune suur, ma ei tea, Kaspirovski või kes iganes kunagi oli selline ajuväena ja lõpetame ära. Mul on tõesti palve, ära tule koosolekule, kui sa tuled siia ainult ühel eesmärgil, koosolekut segada. Las tuleb siia Kalle Laanet, kes on viisakas korralik inimene, esitab asjalike küsimusi, ei sega koosolekut. Oota, millal järgmine koosolek on? Järgmine koosolek on esmaspäeval. Näeme. Jah. Tegelikult on kombeks nii, et kõikide põhiliikmete käest küsitakse alati, et kui tehakse koosolek teisel ajal, kui on komissioni koosolekud ette nähtud. Mart, ma räägin sinuga. Ja. Et kõikide komissioni liikmete käest, kes on põhiliikmed, küsitakse, kas ta saab tulla sellel ajal või mitte. Minul oli täna hommikul üks kohtumine ja ma oleks saanud kell 2 tulla, et siis kui üks liige kas või ei saa tulla, meil on selline komme vähemalt õiguskomissionis. Sotsiaalkomissionis samamoodi, et ma palun, et seda järgitakse. Mina jälle ei ole kogenud näiteks komissionides, kus ma olen olnud, et niisugune kui me oleks, nii et komissionid on erinevad. Aga ei, meil ei ole siin midagi erakorralist. Komissioni istungid on 2 korda nädalas. Eri komissionide puhul on nad tavapäraselt küll 1 kord nädalas, aga võib teha 2 korda nädalas. Ja kellaaeg on selles mõttes kõikuv. Kui esmaspäevane on 1:30, siis seda kõik teavad ja selles suhtes on neil õigus, et neljapäeval on probleem ju milles. Meil on inimesi, kes on kaugemalt ja neile ei sobi hästi see, kui koosolek on hiljem. Ja me leppisimegi kokku, kõik on ju siin olemas. Nii. Ja mulle jääb alati õigus. Esmaspäeval on tavaline istung siin samas, 1:30 ja avalik istung. Nii, aitäh!